Safle Ryan Harrington. Ni ffynnu ymlaen gan Quay, that's Kenny, cyffredin Malkin. Bale wedi dod at Bradley! Callum Bradley ar yr hanner foli. Ochr y cwrs Cosby, a dod I ddim yn bell o ganfod y targed. Andy Firth, pawb heblaw amdano fo, yn hanner Met Caerdydd. Gic yn cael ei chodi. Tuag at sgwrs Cosby'r ymwelwyr. Malkin efo'r ergyd. Yn heibio'r postyn. Fe ddlamodd y Bale ymlaen yn y cwrs Cosby. Creu bob math o broblema ac ansicrwydd yn amddiffyn yr ymwelwyr. Malkin. Canfo Bradley. Os bosib o Bradley'n cael ei dynnu. Nhw wedi llwyddo I ddal ar y meddiant. A rhyddhau Malkin tuag at Kenny! A Jack Kenny rhoi'r Bale yn y rhwyd. O mi oedd o'n cam sefyll. Ac I fod yn deg, mi all Llyman y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr draw yn syth I fyny. John Disney, cymryd y gic yn fyr ac yna, yn codi'r Bale tuag at y postyn pella! A Ben Nash oedd yno I roi'r tîm cartra ar y blaen. 4edd gôl Ben Nash o'r tymor. Cic osod oedd yn amlwg wedi cael ei threfnu ar y maes ymarfer. A fe weithiodd hi'n berffaith. Callum Morris, nôl at Harrington. Harrington yn croesi tuag at Michael Wilde. A peniad Wilde yn cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Emlyn Lewis. Cei Connah fodfeddi o fynd dwy ar y blaen. Nash. Canfod Hayes. Hayes tu mewn tuag at Paulo Mendes. Cosbyn o gynta. Lewis Rees. Wrth yr Llyman pellant yn ei Bale yn ôl at Baker. Elliot Evans! A fe darodd rhif 7 Met Caerdydd honna'n dda. Ac arbediad holl bwysig gan Andy Firth. Ciro Criven, ond yr rhedag yn syth I mewn I Kyle McCarthy. Cyfla i'r myfyrwyr dorri rwan. Ac ergyd o bell gan Lewis Rees yn dod â Met Caerdydd yn gyfartal. Ne sylwodd o bod Andy Firth ddim yn sefyll yng nghanol I gôl a fe darodd o'r Bale ar yr hanner foli yn wych. 5 munud fyna i'w ychwanegu a ddiwedd y 90. Harrington. Carlamin I flaen, y Disney tu allan ddo fo, Harrington yn troi tu fewn! A'i ergyd o'n cymryd gwiriad ac yn canfod cefn y rhwyd. Tor calon i'r ymwelwyr wrth I ni fynd I mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y 90. Mae Cei Connah wedi mynd nôl ar y blaen.